can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen nanglitum aphan ning kangsam akardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi alunjir kelun thek nai nai ase karjumenei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Alanglitum banghini pachethak rapet mate kelun rapet alunjir akimi non Karbi Lam Kanarjan akimi kabonda pon dopon-ik. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon inglongji lake nongnam kachethang klong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un thek nai nai abangphu abangphi atum akehaipi Mirbin Teronpi lapen ke akehai Kiridon Kramsa. Rani ta dambom, apor ta dambom, lahei atum akai along. Chetong telo bon lason akanghon lom damdelo non. Mahum pen kibin chechari. Chetong te atomo ketok nang. Mantu ne machar chihelo vi. Trai rim rim kengbot kachibika. Nanglitum apor chelong-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang nonning ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso alunjir ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu atum lake Karbi alunjir ketok thek nai nongnam kachethang klong abangphu akehai Longbir Terang lapen ke lunsepo Binong Timung. Music kipidun abangphu lake akehai Ran Rongpi, alangli lake Hemberi Studio pen. Labangso Lam Kanarjan along director lapen ke concept abangphu lake akehai Chinthong Kiri Bey. Mohor kenepdun mate director of photography abangphu lake akehai Birton Terang. Makeup artist abangphu lake akehai Chingbai Rongpi. Labangso Lam Kanarjan sitame kacheparjan pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lam Kanarjan sitame Binong Timung Bilunse Official YouTube channel along sitame thek pon-ik long naphrangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat matsi akehai Binong Timung alangli kelun alunjir do-an karju ning kachingsam-ik nai nai lo comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pi ra video aphan ta share pon-ik ra lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik long verji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pani belo. Kardom.